Мында сират ужинға. Нелермен ашаталар. Там подвиг. Давай все. Ey, bir 10'ga келатабыз. Асықтыңмы? Асықтыңмы? Азықтым. Біздің мұнда Ехан мұнан Гүлназ Руссо келеті. Шынаған асықтыңыз ма? Айе. Ашамағадынан жерім о. Шайыртам. Яштар кетті ақшарға. Заранее приятного. Спасибо большое. Приятного заранее. Приятного. Приятного заранее. Рахмат. Хингаля. Рахмет. Мында кем Силя Б. Приятного аппетита. Спасибо. Күпердә яңгыдың. Кемді көтіп йөрейін күпердә? Мөхәббәтіңдімі? Заранее приятного аппетита, братан. Рахмет, брат. Күкірәңді көрәт. Все, нормально. Шулай айтып, достар, хәзер безнең ужин була. Мин әле сиратта торамын. Монда халык күп. Уже где-то ярты саат буе торам шикелле. Асыктырды. Бездә ашаталар рис һәм балык һәм сәй, калганын белмәйм. Нимә булыр? Алдык күрһәтәм. Мына шулай халык, ошында киреп ашайбыз. Мына монда аз кешеләр тора. Спалилась. Илгам? Һүлә үтәле, хәзер без нимә эшләйбез мына форумда? Хәзер без бөтәбез дә елгага гонка Батыровка катнашырга барабыз. Күңелле үтә, бөтәбез дә приглашаю, барайык, карайык, участвуем главное, да. Катнашабыз. Мин дә Алла бирһә тоже катнашырмын. Безнең ише бер Минең өчен болеть итәләр, катнашам, болай юк. Безнең киләме хәзер тагын бер рейс безнең артыбыздан? Белмәм. Ярар. Кажется, юк. Рәхмәт тагын. Тагын һия килеп китермен. Ярай, давай. Как тут заходит туда обратно? 61, 62, 63. Ура! Ал, Батарейка берели, пожалуйста. беттем әллә. 32% калган. Рахмет. Внимание сюда! Команда! Все, внимание сюда! Те, кто хотят участвовать... Можете всей команды залезть, поискать. Можете по одному. Выливать нельзя. Нет. Одна команда сюда, другая команда туда. Так, монда катнашучыларда нимә көтәсәк, нинди уендар һәм барыһын да һөйләп аңлатып үтәгез. Үҙегеҙ нимә эшләргә торагыз монда? Катнашучыларда монда экстрим көтәм әйттем инде. Бик нык бирелеп торып уйнардар дип уйлайм инде, көлешеп үтердәр, күңел асырдар дип үҙләренә яңанан тойгылары килеп сыктыр, дәртләнерләр, ял итәрдәр дип. Иң зур максаты шул бит инде. Һәм дә үзләре команда буларак берләшеп, мотор итеп ошо уеннарда уйнап, бердәм булып калалар дигән шанстан. Һәм үҙегеҙ катнашагызмы? Мин үзем, мен ошонда катнашып торам. Ошо
Тоқтардың үстінде. Әйе. Өтігіт. Бірінде асыл таш жата, оны көрмейін салар қолдарын тығып, соқып іліп таварларға тейіштір. Аңлашылды, dur рахмат. Пожалуйста. Take a step back. Oh shit. Take a step back. Oh shit. Fuck it up. Baribir kim nima aytar, yo'limda ko'ngil ko'rhatar. Ergala do'stlarim g'ayla, baram men dunyo yovlarga. Baribir kim nima aytar, yo'limda ko'ngil ko'rhatar. Ergala do'stlarim g'ayla, baram men dunyo. Илгизар, шан нинди тойгылар булды? Һөйләп үт әле. Тойғылар ең қиыны болды қойуға айну, просто қою ята. Шуның бөліп өдірге немесе барға үткі немелігі лента мақтыра, шуарға терге ярамай. Арманыңмы? Арманың? Қараттырылды сүнки, быстрый темпман жүрін. Сәлам. Сәлам. Исемең кем әле? Фируза. Фируза. Хибатуллина булам. Һөйләп үт, шан уен охшанымы? Нинди тойгылар булды? Уен охшаны. Мин былтыр, аны юлы Булыр, һөйлә. тоже участвовала. Бәлки быел кыйнрак булды. Баткакта сумдык, можно сказать. Ең кыйны баткак булдымы булай? Кыйны. Хауда йөргән. Хауда, хукмы? Хау түгел, хауда атларга кыйын. Атларга кыйын. Рәхмәт, арның булай? Юк, караманым. Ярый, яхшы. Шыбыр кайтып йөгерәм. Рәхмәт. Қадірлі достар, қазір мен өзімдің командам мұнан Гонка Батыров, өтәбіз трассаны бик қатмарлы, қарағыз, көңілі боласақ. Нәй, Илһам, бір нисәмә һораудар берем. Хәзер тимәк әйтәң бит мин катнашам дип. Қатнашам. Ниндәй хис тойгылар килә? Вот курку юкмы, әзерһеңме барыһын ала? Асын айтканда әйгем килә. Кысталдым деген. Лайк. Ну да, так-то нормально, не переживай.
КВН-да сложнее выступать. Мында-то фигня. Мына бір малайдың немекейін алдым. Толстовка. Әрһеҙләргә. Һинең уйлауың буйынса бына иң кыйыны ярышта нимәкәй булыр дип уйлайһың? Кыйыны, ең кыйыны. Әйе. Анау самородоклар табырға. Камеру бир. Ну и мынау ошол кызлар өчен кыйын. Ну малайлар. Ну, хәзер һин токтан тукмалып алаһың инде. Да. Ну нормально. От души зато. Ярай ту. Ладно, давай, братан. Уңыштар һиңа. Следи деген. Айгымна һин күрдем бит инде бәйләп йөрөйң, әзерләйһең. Кеше тукмау оҡшаймы, нисек һиңә уйын? Я прям кайф. Хәзер ишеткәйем, организаторҙар үтә. Нисегерәк булғасаҡ? Ныҡмы, ипләпме, ҡурҡаңмы? Үҙем организатор. Үҙең ойоштороусы? Ну, мин бары мында ҡалырға булдым. Дил. Ау. Әҙерһеңме хәҙер ойоштороусылары туҡмарға? Әҙермен. Ҡурҡмайһыңмы барҙы туҡмарға? Алардың нимәһенән ҡурҡам? Мин үҙем был форумға заявка биргәндә мине бында ойоштороусы итеп алдылар. Был бөгөн безнең батырдар ярышы дип аталган уйында мине ҡуйҙылар, урыс телендә әйтәм, старший итеп. Канаттан йәштәр, участниктар инде. Хәҙер ойоштороусылар үтәсәктәр һәм беҙ аларҙы ошо әпиткәләр менән тулған тоҡтар менән туҡмаясаҡбыҙ. Хәҙер беҙҙең Ленар видеоға төшөрөр шуны, интернетҡа һалыр, һеҙ рәхәтләнеп тороп ҡарағыҙ, ҡыҙыҡ була, күңелле була. Киләһе йылға Аҫылташҡа килегеҙ. Шулай итеп уйындар бөгөн үтеп китте, ярыштар инде. Хәҙер кис итте. Күлдә һыуынып сыҡтык, таҙарынып дигәндәй, хотя күлдә таҙарынып булмаҫ инде.